Hello everyone. Ami khan laga tea plantation laga kotha aro kuri jabo. Bishi din ami khan etu kotha kura nai. Aro biya nabhabi apni khan ke update nokuri na rakhi thakishe. Ami bi alag scheme khan ke khetai kena olop time phelai disile. Etu pra bi aro secondly toh government laga timing bi ekbar rukhibo lagi jaise. Etu pra deri hoi jaise. Kam success kura piche te hi video banai kena eneka success hoise de koina dikhabo koina deri hoi jaise. Hoile bi aji toh eni rukhibo napara apni khan ke information di dibo. Tea Board of India, etu la bhitor te ami khan tea plantation kuribo koi kena, ami khan YouTube pra enia kuri kena, ami khan alag alag district te alag alag team banai kena shuru kurise. Hoile bi information toh pass nokuri na olop din hoi jaise. Aro kunba district pra toh plantation bi shuru hoi jaise. Etia bi on the process in a very large scale. Etu ja ase. I'm very happy with that. Ami khan Tea Board laga kotha koise koile toh, Tea Board of India toh Trade and Commerce Department laga bhitor te pra ahi jai. Aro etu toh Tea Board of India toh private toh nohoi, etu totally central government laga ase. Aro etu pura system toh government laga, central government laga direction pra hi kam kuribo lagi jai. Etu ekta rakhi ase. Aro etu on the process hua ase, sob bi hua ase. Ami etu video banabo napara pra, time nathaka pra etu picture toh eni random dikhai di ase. Etu ki laga picture ase etu nabhabibi. Etu ami khan ekjon, ami khan laga sir ekta United States jai kena etu khichi kena aise koise, etu pra dikhai di ase. Etu sai thakibi aro moi la kotha huni thakibi. Kobo koise koile toh etu around 603 etu tea plant toh thakibo lagibo ase. Ekta government scheme benefit pabole karne toh. 600 ghas, cha pata la ghas 600 toh thakibo lagi koise, ekta malik laga. Eneka hoise koile toh government la scheme toh eligible hoi jai, eneka koa ase. Toh ami pra ki kurise koile toh, Assam te, alag te, Darjeeling te, aro etu piche te ami khan Naga manu khan benefit kuri thaka khan, tahan logote jai kena ami kotha kurise. Hosa bi success hoise na nai, paise na pa nai koina, tahan success hoise, pa ase government la scheme khan bi. Gari khan hobi, bacha khan laga school fees khan hobi, aro factory khan sob pa ase. Etu pra ami bisas kuri kena kam kuri ja ase. Ami khan sob team up kuri na kam kuri ase. Etu pra apni khan bi bisas thakibi, etu kam toh hobo. Hoile bi apni khan pra ki kuribo lage koise koile toh, apni khan guti bisari kena nohoise koile toh, ghas toh bhangai kena cutting kuri kena apni laga purana ghas pra hoile bi apni laga kheti toh bijon kuri kena olai lobo lagibo. Apni laga part apni khan kuribo lagibo. Ami khan laga part ami khan kuribo. Government laga part government pra kuribo. Hoile bi, aji moi realize kura toh every time apni khan ke update di thakile hi hobo, guidance di thakile hi hobo koi kena ami etu buji pa ase. Ami pra ki kuribo koile toh government officers khan ke, tea board officers khan ke kotha kuri kena tahan la information apni ke dibo, apni khan ke dibo. Apni khan pra etu understand kuri kena, practical kuri thakile bishi bhal hobo koina ekta koi di ase. Etu scheme te toh Naga moikhan toh puila flop hoise hola moi bhabna toh. Etu pra manu khan bi ekdam doubtful bi lagi ase. Hoile bi etia tak toh moi la hisab te toh flop nohobo lage ena bhabna bi kuri ase ami toh. Etu bujibole koshish kuribi ke government laga procedure toh olop time toh lagi jai. Kineka time lagi jai koise koile government toh malik toh ekta hi nohoi. Aro eni ekta officer pra poisa khushi khushi sanction kuri dise koile toh tai accountable hobo. Tai ke questions kura hoi jabo no. Kon pra apni ke dibi koise, kon ke dise, eneka hoi jabo. Etu pra government toh malik nai, etu pra document khan etu dibi, etu kuri dibi, ki ki eneka kurina kagos sagos ki ki procedure bishi lamba thake. Etu tahan 100% eneka hobole right bi ase. Kile mane poisa la kotha howa pra. Etu pra apni khan already kagos di kena bi ase, card bonai dibi, QR card bonai dibi koi kena. Etu khan bi olop patient thakibi, ekbar rukhi dibi. Asol toh QR card bonabi koi kena apni khan pra moi ke form pota khan toh etu toh hoi jabole thakisile. Hoile bi tate thik central government pra etu program policy toh change kurise, notun government bona sat sat. Eneka hua toh etu notun policy toh publish nokurina olop din hoi jaise. Jua kali hi moi etu tea board chairman logot kotha kurisile. To tai pra koa ase ki, "Ekbar rukhibi de, kam sob hoise, etia toh publish kuribo etu program guideline toh," ena koise. Etu pra ami khan rukhi ase, apni khan etu ekbar rukhi thakibi, ki hobo ami update kuribo. Aro para tak toh fail nohobo. Kile fail nohobo lage koise koile toh India government toh fail nohobo. Aro ami bi chokra ase, ami bi charibole toh nohoi. Bura hoise koile toh ami bi time nai bi kobo pare, hoile bi etia bi chokra ase, suruwat kuri ase. Etu pra zinda thaka tak toh success kuribole kosis kuribo. Prarthana te yad rakhi thakibi. Aro recently ami etu tea plantation laga etu kura piche te bi alag scheme khan bi khetai thakishe. To scheme khan khetai thaka bi rasta bishi paishe. Aro ami toh ki kure koile toh ami toh social worker ase, etu pra toh ami laga network toh olop thaki ase. Etu pra ami central government department logote aro ministry logote hi kotha baji kuri na olop ki ki kuribole kosis kurisile. To dangor laga toh nohoi, hoile bi around 25 lakhs laga, nohole 1, 2000 laga enika scheme khan olop kuribole kosis kuri ase. Aro etu pra department pra bi koise ki ami laga organization laga nam pra, ami laga organization team pra hi public ke guidance dibi. Ena koa pra ami bi koise ki takhan pra moi ke guidance dibi, moi pra aro ami laga organization pra public ke guidance dibo. Ena kotha kurise. Etu pra etu laga video piche te ami alag video banabo. Etu toh Science and Technology Department bitor te around 25 lakhs nishina takhan sanction kuri ase, modot kuri ase. Kunba manu kam kuribole khushi pa khan ke etu la opor te bi detail video ami banai dibo second te. Aro etu piche te alag khan bi thaki ase. Aro kobole mon thaka toh ami etu video share kuribi tu nakobo, kile mane I'm not a professional YouTuber. Hoile bi apni sadi bhai khan ke nohole toh apni ghor manu khan ke kunba ke eni tai ki kotha koa ase koina hunibo dibo mon jai koile share kuribi. Nohoise koile toh iman jabardasti bi kuribole mon nai ami logot.